Sale ni temu nge aku tu. Ha. Biaso mai temu jarak sale tu, yo lah ni demo pakai takut penyakit Covid ni. Demo pakai takut penyakit Covid ni. Yo, kerano penyakit Covid ni dio penyakit dahulu daripado kito setuh. Ha, kalu tepuh kulik ko, atau melalui air liur sawit tu kecek tu, buleh kito jange rapak, keno duk jauh. Ha, keno duk jauh, keno duk jauh. Itulah ni caro jabat sale dale Isle kito ni sunat ni. Ha, sungguh kato sunat ko beyo, penyakit ni wajib kito jago diri. Ha, kuliah yang ni wajib kito keno jago tubuh bade kito, jago kesihate daripado penyakit. Ha, jabat sale tu hukum sunat yo, jago diri ni wajib. Ha, gitu. Ha, jago diri ni wajib. Pado wajib ni kalu tak buat doso, kalu buat buleh pahalo. Hok sunat ni kalu buat buleh pahalo, kalu tak buat tak dok apo-apo. Lepah tu kito cermat daripado penyakit ni, ha, wajib. Ha, cermat daripado penyakit ni wajib. Wajib kito keno jago diri kito daripado kebinasoe. Ha, gitu. Ha, sawit tu kecek keno duk jauh. Jadi buleh sekure-kure tu kito keno duk, ha, lebih kure dale 2 depo ataupun, ha, 2 mek. Ha, keno cermat, keno cermat. Keno duk jauh, keno duk jauh. Ha, keno duk jauh. Sawit meme takut hawo ataupun air liur kito sakni tertak gi masuk hidung, masuk mulut demo. Ha, dio melalui daripado air liur, melalui daripado hinguh, kalu ado ore deme doh, duk jadi beringuh, duk bersing, kito keno cermat. Sawit itulah dale Isle kito duk royak doh, dio bersing, kito keno bekuk mulut. Kalu nok nguak, kito keno bekuk mulut. Hidup bimbe di atah karat penyakit ni kan. Ha, takut penyakit gi demo, takut penyakit gi demo.